Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya Khaliq, dialah sebagai pencipta langit dan bumi, segala makhluk yang berada di dalamnya, di antara keduanya. Ya Rahman, yang Maha Pemurah. Ya Rahim, yang Maha Pengasihani. Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Rabbal Alamin. Rabbana ma khalaqta hadza batina, subhanaka faqina azaban nar. Ya Rabb kami, tidaklah Engkau jadikan perkara ini sia-sia. Peliharalah kami daripada azab api neraka. Waliyazubillah. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, sekalian yang saya raikan, seluruh ahli keluarga saya dan seluruh ahli keluarga audio kuliah yang besar, para muallim, muallimah, sahabat-sahabat kenalan yang menyaksikan pertemuan pada pagi yang begitu damai ini di suatu lokaliti yang begitu strategik kepada saya dan kita semua, secara santai di tepian pantai yang begitu indah ini. Masya Allah, mudah-mudahan di mana saja kita berada, kita meraih keberkahan, kerahmatan, keberkahan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menjadi saksi dan para malaikat mencatat sekalian amalan saya dan kita semua. Dan bumi ini juga menjadi saksi di mana kita berada dan kita lakukan apa saja aktiviti masing-masing. Selamat pagi semua, kaifahaluk, apa khabar semua, sauri yama, ni hauma, Masya Allah. Jadi mudah-mudahan sahabat-sahabat rakan-rakan di Nusantara, di hatta di seluruh Malaysia, di Thailand, di Indonesia maupun di Brunei Darussalam maupun di Singapura maupun di luar negara, Masya Allah. Mudah-mudahan kalian semua berada dalam pemeliharaan dan perlindungan serta petunjuk dan hidayah daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka elok sangat kita mengambil manfaat pertemuan ini. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ba'da a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqihi wa ilaihin nusyur. Dialah yang menjadikan bumi, yakni yang kita diami ini, untuk mudah kita guna pakai. Dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengesyorkan kepada saya dan kita semua, rehlah, kita lakukanlah rehlah perjalanan dalam kehidupan yang sementara ini. Pergilah ke mana penjuru dunia ini dan dapatkan, carilah rezeki yang baik daripada sisi Allah. Lihatlah sementara ini bersama saya, kita lihat pemandangan laut yang begitu luas pandangannya. Masya Allah. Saya suka mengulangi bagaimana penciptaan Allah. Air laut adalah satu makhluk yang Allah ciptakan begitu azim, begitu besar ciptaan Allah. Secara rasminya makhluk yang paling besar atas muka bumi ini air laut. Dan kita mengambil ibrah pada waktu duha ini, bagaimana subhana rabbiyal azim, bagaimana sukacita saya mengulangi kata-kata Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali rahimahullah, menyatakan betapa ilmu yang kita dapat selama ini, apabila kita seumpama kita mencelup air tangan kita ini dimasukkan ke dalam air laut, maka titisan air yang turun daripada jari jemari inilah maknanya ilmu yang kita telah dapat, yang Allah izin untuk kita
beramal dengan tuntutan ilmunya. Namun lihat, sila lihat bagaimana lautan ini. Sila lihat lautan ini bagaimana kita tidak nampak penghujungnya. Penghujung lautan ini kita tidak nampak, maknanya betapa jauhnya juzuk ilmu Allah dan kedalaman laut, kedalaman ilmu Allah, mutiara Al-Quran. Subhanallah, kita tidak mampu untuk menilai sejauh mana kedalaman mukjizat Al-Quran itu sendiri. Masya Allah. Jadi sekadar ada yang pada pagi ini, bagaimana kita mengambil manfaat di mana saja kita berada, di mana saja kita pergi. Mudah-mudahan kita dalam keadaan boleh dalam keadaan istiqamah mengingati Allah, yakni berzikir, dan boleh kita secara istiqamah berfikir, berzikir dan berfikir. Jadi dua juzuk yang begitu berpotensi kepada saya dan kita semua guna pakai. Al-As wal-As, demi masa ini, Masya Allah, bila kita isi dengan pengisian bagaimana sudut pandang orang-orang yang berilmu, yang diberi pengetahuan ilmu faqihu fiddin, mudah-mudahan kita guna pakai. Setakat mana yang Allah izin pada saya dan kita semua, kita boleh guna pakai. Lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam surah Al-Balad, alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain wa hadainahun najdain. Bagaimana Allah ciptakan, Allah diciptakan mata ini untuk kita guna pakai, kita melihat. Jadi pada pagi ini saya mengulangi dalam beberapa ucapan saya sebelum ini, mata yang Allah ciptakan ini begitu bernilai. Allah menghendaki kita ini guna pakai mata ini begitu nikmat. Kalau nak dihitung dengan amalan ketaatan yang kita lakukan, memang tidak boleh nak dibandingkan dengan kenikmatan pandangan mata. Jadi mata yang kita bawa ke hulu ke hilir, ke sana kemari ni, kita guna pakai untuk meraih rasa dekat dengan Allah. Dengan wasilah apa? Dengan ilmu Allah. Allah menyatakan bagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hadid, wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dia berada di mana saja kamu berada. Dia berada di mana saja kamu berada. Dia tu siapa? Allah. Maha sempurna sifat Allah, sesempurna bagaimana yang Allah sendiri zahirkan sifat dia, nama dia, asma wa sifat, Ismullahil Azam, kemudian af'al dia. Dia berada di mana saja kamu berada. Kemudian wahwa disebut wahwa ala wahwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dia mengetahui atas di atas segala sesuatu itu. Lihatlah, kita boleh fikir dengan baik. Lihat ni yang saya duduk sekarang ni, kita lihat ni, himat sokongan daripada urus dia audio kuliah ni. Kita lihat bagaimana tempat duduk kita sekarang ni. Semasa ini saya sendiri duduk di tepi pantai ni, ada pasir. Pasir ni subhanallah, satu makhluk Allah. Cuba lihat laut. Laut pun satu makhluk Allah. Jadi cuba lihat kembali pada tempat duduk kita masing-masing. Seumpama saya duduk di atas pasir tepian pantai ni, yang mengetahui Allah sifatnya Al-Alim, yang maha mengetahui di atas segala sesuatu. Punya kebesaran Allah ni dalam ilmunya. Allah mengetahui banyak mana pasir yang ada di tempat duduk yang saya duduk ni. Begitu hebatnya Allah. Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil A'la, maha suci Allah yang maha agung dan maha tinggi. Masya Allah, Allah mengetahui bagaimana ilmunya. Nilai pasir yang ada ni, nilai pasir, nilai pasir yang banyak mana pasir, berapa tan pasir, berapa ataupun berapa butiran pasir ni. Lihat ni,
ini yang pasir yang halus ni, berapa butiran pasir ni dalam pengetahuan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita memahami hakikat ni subhanallah, sesiapa yang merasakan diri dia alim, dia maha mengetahui, dia sudah berpengetahuan. Kita kena lihat bagaimana Allah azim. Allah lah yang maha mengetahui hakikat sesuatu perkara itu. Bila kita memahami hakikat ni, tak ada siapa pun yang boleh mendabik dada, rasa diri dia lebih pada orang. Rasa dia bangga ataupun hatta dia terperangkap dengan sum'ah. Dia heran dengan diri sendiri. Ataupun dia riak dalam beribadah. Nampak? Kerana Allah maha kaya, ghani, al-ghani, maha kaya dengan segala kesempurnaan sifatnya. Dan bukan sekadar pasir ni, Masya Allah, kalau pasir ni pun dia tahu nilai bagaimana Allah punya satu pengetahuan tentang nilai pasir ni, begitulah juga laut. Begitulah juga laut. Sila semak. Baik. Bagaimana laut? Dalam laut ni subhanallah ada kehidupan. Ada kehidupan dalam laut ini. Air, ada air laut, ada air sungai, ada alur sungai, ada tasik dan sebagainya. Subhana rabbiyal azim. Bila kita melihat makhluk-makhluk ciptaan Allah ini, maka kita bertasbih. Kerana Allah nyatakan dalam surah Al-Hujurat pada ayat yang ke-20, Allah nyatakan wa fil ardi ayatul lil muqinin. Dan di bumi ini ada tanda-tanda. Tanda-tanda apa? Keagungan, kebesaran. Bagaimana hatta kesempurnaan bagi sifat Allah, kerahmatan Allah subhanallah, bagi orang yang yakin. Bagi orang yang yakin dengan ilmu Allah, dia akan nampak betapa azimnya Allah. Di mana saja dia berada, saya lihat balik, maknanya kita tengok, bila tengok, lihat sana. Lihat kapal-kapal yang di depan saya ini, ada kapal-kapal yang sedang berlayar ni. Bagaimana kapal ini boleh berlayar? Sedangkan bertantan kapal ini, ada manusia berada di atas kapal itu, ada besi, ada barang-barang yang diangkut, ada bagaimana kapal-kapal subhanallah, mereka dengan kandungan masing-masing subhanallah, dengan sifat apa? Dengan sifat pemurahnya Allah, ya Rahman. Allah sifatnya Ar-Rahman, yang maha pemurah. Allah izinkan, maknanya besi yang berat kemudian dikandung dengan, diliputi dengan apa ni, diisi dengan keberatan berapa ribu tan atas kapal ini, boleh terapung di lautan. Sifat pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukan nampak kebesaran itu pada makhluk, pada ciptaan Allah, tapi nampak siapa yang menciptakan, siapa yang menyusun atur strategi kehidupan alam semesta ini. Subhana rabbiyal azim. Begitulah juga bila kita lihat makhluk yang berada di awang-awangan, kita lihat burung. Cerita burung ni pun telah saya kupas dalam bicara yang lepas, bagaimana Allah nyatakan dalam suratul Mulk, dinyatakan awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yunsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Tidakkah mereka memperhatikan burung yang terbang di udara, mengembangkan, mengatupkan sayapnya? Siapakah yang menahan mereka? Siapakah yang menahan mereka? Allah sengaja tanya kepada golongan kafir, kufar. Siapakah yang menahan mereka, burung yang terbang di udara tu? Illa ar-rahman, sifat pemurahnya Allah. Sifat pemurahnya Allah. Subhana rabbiyal azim. Sifat pemurah Allah yang sama itulah Allah terapungkan kapal ini berlayar di lautan. Subhanallah. Homework buat saya dan kita semua, maknanya di mana kita berada, ambillah tempoh bertenang di waktu duha ni. Maknanya kita ada masa, walaupun duduk muqayyam, duduk dalam keadaan berkelah maupun ambil dalam keadaan tertentu, dalam rehlah perjalanan, sebenarnya walaupun atas kenderaan, sebenarnya boleh kalian, atas saya dan kita semua boleh melakukan apa? Satu sunnah.
yang sunnah dilakukan oleh baginda Nabi SAW, iaitu mengingati Allah. Dan cara mengingati Allah yang terbaik iaitu mendirikan solah. Mendirikan solah. Selain daripada keutamaan mengingati Allah ini dengan membaca Al-Quran, mentadabbur Al-Quran, menghayati Al-Quran, beramal dengan Al-Quran, Masya Allah. Mempraktikkan ilmu Al-Quran dan fi'li perbuatan Nabi SAW itu, salah satunya iaitu solah. Solah boleh dilakukan di atas tanah maupun pasir, maupun di tepian pantai, hatta di tepi jalan, maupun bukan sekadar di masjid, di surau, di rumah kita masing-masing, tapi solah juga boleh didirikan dalam kenderaan. Nampak tak? Kenderaan kita yang cukup aircon, apa salahnya kita jadi penumpang yang sebelah driver, jadi kita duduk dalam keadaan safety yang selamat, sedangkan solah boleh dilakukan, solat sunnah boleh dilakukan atas kenderaan. Nampak? Solat sunnah hanya kita mengambil masa 10-15 minit, 5 minutes to 10 minutes more. You can pray. You can pray maknanya boleh solat. Solat atas kenderaan. Allahu Akbar. Ramai orang tanya, habis Ustaz macam mana kiblat ni? Baginda Nabi SAW kelihatan di suatu ketika di malam hari Rasulullah solat atas kenderaan pacuan 4 kaki. 4 kaki ke? Kuda ni berapa kaki? Unta ni berapa kaki? 4 kaki ya tak? Jadi Rasulullah kelihatan solat, tegakkan badan, kemudian Rasulullah rukuk, kemudian tegakkan kembali, kemudian Rasulullah dalam keadaan merendahkan lagi, kemudian menegakkan lagi dia. Itu pertanda berdasarkan al-hadis Rasulullah solat sunnah atas kenderaan, termasuk juga Rasulullah mendirikan solat witir atas kenderaan. Ada kalanya begitulah. Jadi kita ni ambil kesempatan di waktu duha, di waktu malam hari, Masya Allah, boleh solat atas kenderaan. Boleh praktikal bagi sesiapa yang tidak biasa, biasakan yang sunnah. Biasakan yang tidak biasa. Sedangkan kebiasaan itu sebenarnya bila kita biasakan dengan amalan ittiba' sunnah, betapa bernilai tingginya nilai akhirat. Janji Allah akan tertunai, famulaki, kamu akan menemuinya. Dalam surah Al-Insyiqaq, famulaki. Saya tutup dengan satu ayat Allah. Secara hakikatnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, firman Allah taala, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. Naam. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadhan famulakih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ringkasnya tentang ayat dalam surah Al-Insyiqaq ini, wahai insan, kamu telah berusaha keras menuju Rabbmu, famulaki, kamu akan menemuinya. Sedar ataupun tidak sedar, saya dan kita semua dalam perjalanan menemui Allah. Lambat siapa dulu, siapa kemudian yang pergi menemui janji Allah ini, yakni ketika maut mendatangi, Allah saja yang mengetahui. Tuan-tuan dahulu ke saya kemudian? Sekali lagi saya ulang balik. Tuan-tuan dahulu ke saya kemudian? Wallahu alam. Jadi nak menyatakan apa? Di mana saja kita berada, di mana keadaan pun kita kena dalam keadaan bersedia. InsyaAllah bila kita berzikir, mengingati Allah dengan cara salat, kemudian berfikir dengan menggunakan ilmu, dan bagaimana ittiba' sunnah Rasulullah SAW sendiri, melakukan secara sunnah, amal perbuatan solat sunnah, ataupun penghujung ini saya nak menyatakan dalam masa yang sama kita memuji Allah. Bagaimana ada kalimah tasbih yang sangat bernilai, sunnah dilakukan, diucapkan di waktu pagi, iaitu lafaznya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billah.
Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Tasbih, maha suci Allah. Tahmid, alhamdulillah. Tahlil, la ilaha illallah. Takbir, Allahu akbar. Kemudian kita sebut la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya upaya melainkan kekuasaan Allah. Kemudian Nabi SAW tambah dengan maksud apa? Allah maghfirli, wahai Allah ampunilah aku. Wahai Allah ampunilah aku. Inilah telah disampaikan kepada seorang Arab Badui mendatangi Nabi SAW. Ya Rasulullah, ajarkan aku suatu amalan yang mana aku boleh istiqamah beramal. Maka diajarnya baginda Nabi SAW, disebut dengan lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Dia dengar itu, dia dapat ingat dan dia dapat hafaz. Kemudian dia pergi. Tapi dia setelah dia pergi, dia datang balik kepada Rasulullah. Dia tak puas hati. Ya Rasulullah, apa yang kamu pesan tadi itu adalah hak Allah. Aku nak hak aku. Aku nak hak aku. Kerana ada bukankah ada dalil dalam penafsiran ayat Allah suratul Fatihah, ada hak Allah, ada hak yang Allah beri kepada hamba-Nya. Dibahagikan dua suratul Fatihah ini. Tapi ringkasnya, bila mana dibuat permintaan begitu, maka Rasulullah menyatakan, maka sebutlah olehmu setelah tasbih, tahmid, tahlil, takbir tadi, kemudian la haula wala quwata illa billah, maka ucapkanlah olehmu Allah maghfirli, wahai Allah ampunilah aku. Wahai Allah ampunilah aku. Dengan keampunan Allah, maka tersingkaplah makna hijab ataupun sesuatu yang membelenggu dalam kehidupan saya. Kadang-kadang kita pening, kadang-kadang kita berfikir sehingga tak tahu mana arah. Kadang-kadang menyebabkan kita stres dan sebagainya. Kita dihimpit dengan masalah keuangan, masalah dalam konflik dalam beradik kita ataupun sesiapa saja yang boleh kita kosatkan. Berikanlah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Amallah doa ini. Kerap saya ulangi dan para asatizah, para muallim lain pun mengesyorkan doa ini. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Dan kita boleh niat jamak, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Dan lafaz Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadi penutup bicara ini, bersama saya kita mengambil manfaat pertemuan ini dengan kita membaca sebagaimana Rasulullah baca di waktu pagi dan petang. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Daripada Abu Darda radhiyallahu an, hadis ini hadis marfu' daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa membaca akhir surah Taubah ayat 129, akhir ayat 129 dalam surah Taubah, bermula dengan hasbi Allah sampai ke akhir ayat, maka Allah Subhanahu wa taala akan dengan izinnya, dengan ilmunya, dengan kehendaknya, Allah akan cukupkan apa yang kurang, dan Allah akan hilangkan kesedihan, kebimbangan, keresahan, dan timbulnya rasa keyakinan dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi amallah. Dan kita tutup dengan satu lagi, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis aslih li sya'ni kullahu wa la takinni ila nafsi tarfata ain. Yang sentiasa hidup, ya hayyu ya qayyum, yang berdiri dengan sendiri terus menerus menguruskan makhluk.
birahmatika astaghis, aku memohon pertolongan dengan rahmahmu. Birahmatika astaghis, aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Janganlah engkau menegi walaupun sekelip mata. Ini lafaz zikir yang Rasulullah jadikan wirid di waktu pagi. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis, aslih li sya'ni kullahu wala takinni ila nafsi tarfata ain. Boleh guna kalimah na. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis, aslihna sya'na kullahu wala takinna ila anfusina tarfata ain. Ya, untuk jemaah, untuk jamak seisi keluarga kita dan sebagainya. Mudah-mudahan sedikit ini dalam tempoh yang bertenang ini, insya-Allah ke semua boleh sebarkan salam dan boleh share kepada ahli keluarga yang terdekat dan orang-orang yang, kepada sesiapa saja. Islam a way of life dan Islam for all. Islam ini untuk semua. Hatta yang bukan Islam, mudah-mudahan Allah beri taufik dan hidayah kepada bukan Islam, dan yang dah beriman kepada Allah, Allah mantapkan keimanan kita. Ya mukallibal qulub, sabit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana inna amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Mudah-mudahan saya dan kita semua berada di jalan Allah dan akhir kehidupan kita dengan kesudahan yang baik. Jangan Allah akhirkan umur kita dengan kesudahan yang tidak baik. See you later. Orang Buddha sebut see you later. Ma'assalamah ilal liqa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wallahu alam. Terima kasih atas perhatian semua. Barakallahu fikum. Siru ala barakatillah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi